Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ, ka naˉ uiˍ 13. Oˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ hkaw 10 maˬ cawˬ leh, oˉ k'oˍ suhˍ shiˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkaw teˇ hpaˍ htaꞈ shi uˉ tcuhˍ 10 shiˍ hk'awˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve awˬ meh teˇ hpaˍ yawˇ ve oˉ k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ g'a mawˬ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ oˇ ve lehˬ, laˇ kui htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ ve hkui sheh lehˬ, yehˬ miˉ tawˍ hkui sheh htaꞈ shuˍ leh, yawˇ ve mawꞈ k'aw lehˬ, laˇ caˬ shiˉ mawꞈ k'aw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Cawˇ shehˍ ma lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ oˇ ve htaꞈ kanˇ paˆ piˇ leh, yawˇ ve k'aw jaw hk'oˆ lo mui tcuh leh uˉ peunˍ tcuh ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve oˉ k'oˍ teˇ shiˍ lehˬ, suh lawꞈ lawꞈ dawˆ hk'aw taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, naˬ kuiˬ awˬ hk'aw oˇ ve k'awꞈ na-e la leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ oˇ ve htaꞈ anˇ jaˇ leh awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ shehˍ hpaˇ cawˇ shehˍ ma htaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ htaꞈ htawˇ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui leh k'oˆ ve, Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ chi htaꞈ a shu shuˍ daꞈ ve le. A shu yawˇ htaꞈ bawˆ daꞈ hpehꞈ tuˬ le, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw tcuh leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ tcuh ve yoˬ. 42 ha pa hk'a gaˬ kanˉ te tuˬ, yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ tuˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ yawˇ ve mawꞈ k'aw ngaˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ oˇ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ maꞈ bawˆ leh g'aˇ hpehꞈ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ le le leh, mvuhˇ miˬ teˇ peˆ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ htawˇ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ htaˇ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ bvuhꞈ keu taˍ ve miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Liꞈ oˇ ve lehˬ, tiˇ pehˍ peuˬ ve yawˬ ehˉ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ paw cawˬ ve chaw hk'a dehꞈ na-oꞈ. Shu htaꞈ hpeh yuˬ ve chaw lehˬ, hpeh yuˬ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Aˉ htaw yuˬ leh shu htaꞈ chaw pehˍ ve chaw lehˬ, aˉ htaw htaꞈ pa taw g'a suh tuˬ yoˬ. Chi hk'e te ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ hui hk'aˬ ma nyi ma yeˬ puiˉ leh hk'aˬ ma yonˍ puiˉ ve tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˬ ehˉ ve awˬ hkaw htaꞈ shuˍ ve awˬ hkaw nyiˇ maˬ cawˬ leh, cawˇ shehˍ ma tawˇ yaw ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ tawˇ yaw ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ chi teˇ hkeh lehˬ, awˉ lawˉ tawˆ la ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yehˇ ve yoˬ. Suh lawꞈ lawꞈ dawˆ hk'aw taˍ ve naˬ kuiˬ awˬ hk'aw na-e la peuˬ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ awˉ lawˉ teˇ hkeh htaꞈ miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw hui oˉ k'oˍ pui tuˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ nyiˇ hkeh teˇ hkeh te ve yoˬ. Uiˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te maˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma lo te leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a gaˬ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ aˬ miˍ htaꞈ ce la tcuh ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ awˉ lawˉ teˇ hkeh mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ heˆ teˇ hpaˍ te maˍ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ g'a taˍ ve hk'e, yawˇ te ve htaꞈ pa taw, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ nyiˇ hkeh teˇ hkeh lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ awˉ lawˉ teˇ hkeh lehˬ, aˉ htaw chaw ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ htawˇ teꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ te tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ nyiˇ hkeh teˇ hkeh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve shaˉ hoꞈ tawˇ yaw puiˉ tuˬ, shaˉ hoꞈ oˇ ve htaꞈ teꞈ la piˇ hpehꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ. Chaw uiˍ chaw i maˇ k'oˆ, chaw paw chaw sha maˇ k'oˆ, chaw haˍ chaw g'awˇ maˇ k'oˆ, ponˬ ve chaw maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ maˇ k'oˆ, chaw hk'a peu-eˬ ve laꞈ sha paˉ laꞈ sheh htaꞈ maˇ heˆ k'o, naˍ k'aꞈ pui htaꞈ maiˉ taˍ tuˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ oˇ ve teˇ hkeh hkanˍ yuˬ tcuh ve yoˬ. Awˬ maiˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ mawˇ maˇ g'a vuiˬ maˇ g'a hawˇ tuˬ yawˇ te ve yoˬ. Awˬ maiˉ oˇ ve lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, yawˇ awˬ meh ve naˍ baꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ shiˍ puiˉ ve chaw lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve naˍ baꞈ htaꞈ g'aw nyi shawˍ nyi tcuh-oˆ. Yawˇ ve naˍ baꞈ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ ve naˍ baꞈ hpehꞈ leh, naˍ baꞈ oˇ ve 675.